this? He is Sultan Hassanal Bolkiah of Brunei, one of the wealthiest monarchs in the world and a known admirer of gold. With a net worth of $256 billion, he owns 7,000 luxury cars, over 20 private jets, and the world's largest palace, the Istana Nurul Iman. This palace, costing $5.4 billion, is celebrated as a monumental palace of the century, with lavish interiors. Every piece of furniture, including chairs, sofas, and armrests, is made from pure gold. Even the toilets and toilet paper used by the king are made of gold, as is the carpet he walks on, and the ceiling is adorned with tons of crystal and gold chandeliers. Most striking of all is the palace's grand mosque dome, crafted from 50 kilograms of the golds. From a distance, the golden light shines brightly. The palace's opulence and grandeur surpass that of any other royal residence. In addition, the palace spans an area of 120 hectares, four times the size of Buckingham Palace, and contains 1,788 rooms, over 200 bathrooms, five massive swimming pools, and various entertainment facilities, including tennis and polo courts, a helipad, a zoo, and more. There is also a 300-acre royal garden and a marble-paved parking garage that can hold 800 cars, and an air-conditioned stable that can accommodate 400 prized horses. It can be said that the Brunei royal family can enjoy anything they desire within the palace grounds, without ever needing to step outside. He is Sultan Hassanal Bolkiah of Brunei. First and foremost, I wanna give all praises, all honors and glory to Abanawa Alahayanawa Yahawah, Bahasham Yahawashi, Bahasham Rakakodash Alamat. Double honors to the apostles and elders of Great Millstone and salutation to the hopeful elect, the brethren that are teaching his word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth, the house of David, the Bayat Shaldawada, the elect. I'm the brother Sayan from GMS Suriname, back with another lesson to edify and to feed the sheep of Yahawah Bahasham Yahawashi. So, when I see these clips, man, when I see these videos, man, you know, when I come across these videos, man, you know, it make me think immediately about the kingdom, man. I'm just thinking about the kingdom. I'm just thinking about the scriptures, man. That these scriptures ain't no jokes. These scriptures ain't no lies, man. Because if these people, these heathens, can enjoy all of this luxury with gold and precious stones and all of these things, how much more the chosen people of the Heavenly Father in the kingdom, man? Not just a kingdom, a heavenly kingdom. You know? So for people that doesn't want to believe that the kingdom of the nation of Israel, starting with the elect, is gonna have streets paved with gold, if you do not want to believe the scriptures, man, just take a look what these heathen are enjoying right now, man. So I'm gonna talk to the people in the Suriname language that they can understand. So brada nanga sisa, mi na a brada Sayan fu GMS Suriname, mi kon baka nanga wani nanga krakti nanga a spirit fu a moro hii wan, a wan san wi e kari Gado, e truneng in het Hebreeuws na Yahawah. Ini a nen fu en wonderbare Zoon, a wan san wi e kari Yesus Kristus, e truneng in het Hebreeuws na Yahawashi. Mi kon baka nanga wan tra video fu kon bow a geloof op fu den bribiwan. Yu sabi toch. En ini a video disi mi wani taki abra a kingdom, a koninkrijk fu hemel san o establish dya tapu grontapu gi a nation fu Israel. Start nanga den gekozen wan san o worden gered in the trouble times san wi e go tegemoet tapu a grontapu dyaso nownow de. Sabi fa toch. Gi den wan san no e bribi, te mi e luku den video disi toch, na soso a koninkrijk mi e denki. Soso denki mi e denki fan taki, te mi e si den video disi dan mi e luku, trouwens, yu si a video. Yu sabi toch. En mi e sori a king fu Brunei, fergiti sortu kondre, ini sortu, mi denki na wan Aziatisch kondre, no? Sabi fa toch, Brunei of Brunei. Den man e sori fa a king e libi. Tak' ala sani fu a man bijna na fu gowtu, a man toiletpot na fu gowtu, a toiletpapier fu a man owktu srefi. Yu sabi toch, na fu gowtu, a karpet tapu san a man e waka, den chandeliers fu a man, den bankstel fu a man, den leuning, a trapleuning, kari kon, ala sani. Dus a man, a paleis fu a man, toch, na bijna na wan heri buurt. Salakia. A paleis fu a man bijna na, mi denki na 100 zoveel hectare. Na wan heri buurt dape. Yu e si, ma a feit e go, a abra san mi wani, a ben na abra a gowtu fa den pipel, fa den heathens, fa den king nownow de, den heathen nownow de, fa den man e rol, fa den man e rol nanga a gowtu. Ala sani fu den man bijna na fu gowtu. Dan a e meki mi e denki san a moro hei wan o gi a nation fu Israel, a kingdom fa a o de. Sabi fa toch, a hemelse koninkrijk. Dus efu den man dyaso e geniet nownow de fu gowtu. Dus dan, efu yu nownow de san no wani bribi den scripture, pe a e taki fan tak' a moro hei wan, a kingdom fu unu o de wan hemelse kingdom, pe a strati fu unu, yu sabi fa toch, a o de fu gowtu. Yu sabi toch. Dus den video disi mus moro gi yu a bribi tak' den scripture no e lei. En by the way, kon mi teki a scripture direct. Mi no wani meki en tumsi langa, yu sabi fa toch, kort en bondig, fu meki yu ferstan. Yu sabi fa toch san e go an, tak' den scripture no e lei. Disi na a buku fu Openbaring, hoofdstuk 21, vers 18 te nanga 21. San a taki? A taki dyaso, en disi e taki abra a kingdom. Yu sabi toch, Johannes e beschrijf a kingdom dyaso fa a man si en ini a vision. Yu sabi toch. Openbaring hoofdstuk 21, vers 18. Revelation chapter 21, verse 18. And the building of the wall of it was of jasper. Arki, and the city was pure gold like unto clear glass. Dus na orsi, brenki gowtu, bijna yu man luku yu fesi ini a gowtu leki wan spiegel. Yu sabi toch, fa a krin, fa a e shine, fa a e bright, orsi, clear. Yu si? Dus dan, sanede meki pipel o feni tak' den scripture disi na lei? Fa a scripture e taki abra a koninkrijk fu hemel, san o de soso gi a nation fu Israel. Yu sabi fa toch, a o de fu gowtu, a den strati o de fu gowtu. Yu sabi fa toch, nanga verschillende precious, waardevolle stenen. Sanede meki den pipel no wani bribi den scripture dyaso? Maar luku fa den heidense volk e libi nownow de. Leki a voorbeeld san mi sori ini a video, fa den man a paleis, ensrefi den paleis na wan lo gowtu, na wan lo disi, na wan lo dati. Dan sanede meki den pipel no wani bribi tak' a koninkrijk, sanede meki nengre buskondre nanga ingi no wani bribi tak' den o kisi wan koninkrijk san o de fu gowtu nanga wan lo waardevolle stenen? Yu si? Te yu e luku den sortu video disi toch, a mus meki yu denki den scripture direct fan tak' ei, werkelijk dati den scripture no e lei, want efu den heidense volk man geniet fu wan lo precious stone nownow de, paleis nanga gowtu nanga omen sortu sani, dus dati wani taki dati den scripture pe a e taki fan tak' a koning fu Israel, a koninkrijk fu a nation fu Israel san o establish tapu grontapu o de fu gowtu. Dati wani taki dati na tru, is meer dan san yu e si den heidense volk e libi nanga nownow de. A gowtu nanga yu e si den man, nanga san yu e si den man e pronk, den man e bow wan lo oso, den man e disi, den man e dati, omen. Na lawlaw sani, is niet te vergelijken nanga a koninkrijk san a moro hei wan o gi a nation fu Israel star nanga a elect. Yu si? Den sortu video disi yu e luku, a mus gi yu a boost moro. Leki fa a e gi mi boost ala yuru te mi e si den video disi. Sabi fa toch. Vers 19 e taki: And the foundation of the wall of the city were garnished with all manner of precious stones. The first foundation was jasper, the second sapphire, the third a chalcedony, the fourth an emerald, the fifth sardonyx, the sixth sardius, the seventh chrysolite, the eighth beryl, the ninth a topaz, the 10th a chrysoprasus, the 11th a jacinth, the 12th an amethyst. Yu si, den e arki yere. And the 12 gates were 12 pearls. Every several gate was of one pearl, and the street of the city was pure gold as it were transparent glass. Mi no man wakti fu si a koninkrijk fu unu, boi. Daarom meki nownow de na, un abi fu du san un abi fu du, abi faith in Yahweh Bahasham Yahawashi. Tan begi, sabi fa tok. Poti un trust na ini Yahweh Bahasham Yahawashi, taki te den moeilijk ten kon, den moeilijk ten o doro so meteen, sabi fa tok. A de let achter de deur dyaso. Yu sabi tok. Na happen a mus happen. Taki te den ten dati doro, Yahweh Bahasham Yahawashi kibri unu safe, unu nanga un family, unu den bribiwan, zodat te Yahawashi kon, un e hoop en un e begi taki un worden gered, want un no sabi efu un worden gered. Ma un e begi en hoop taki un de fu a elect en un worden gered, zodat un kan geniet fu a kingdom leki den eerste wan, leki a gekozen. Yu sabi fa tok. Kon meki un si fa a e firi fu waka tapu wan strati san na fulu gowtu. Nownow de un no man geniet fu den sani dati. A den gowtu san yu e si nengre buskondre nanga ingi e weri dyaso e meki wan lo sani bigi, 100 gram, 100 gram gowtu keti, nanga disi, nanga omen sortu sani. Yu e si taki Jake de ini a model. Ma den man no sabi taki ini a koninkrijk den man waka tapu a gowtu. Yu sabi tok. Yu e si. Ma na den heidense volk. Luku, den heidense volk, bijna den man no e weri a gowtu na den skin echt. Den man e bow nanga a gowtu. Den man e meki furniture nanga a gowtu. Meki bankstel, meki toiletpot, meki disi, meki dati, of chandelier. Sabi fa tok. Na nauwelijks yu e si wan den heidense volk e weri bigi keti nanga den sani dati. No, ma den man e gebruiki a gowtu fu bow den oso nanga den sani dati. Den man e sori tapu wan high level. Den man e sori taki den man de tapu wan high level moro unu leki nengre buskondre nanga ingi. En na moro yu wan srefi poti en so fu punish unu. Sabi fa tok, meki un firi dyarusu, meki un firi en ini un spirit fan taki, ei, eigenlijk unu leki nengre buskondre nanga ingi, so un mus libi. Maar door tranga yesi, dan a moro yu wan punish unu, a poti un low, en a gi a power. En a no gi den heidense volk ala power. A gi den wan pikinso power gewoon. Yu sabi tok. Dan gi unu, a e wani gi en leki na orsi ekte bigi power den man abi. Ma na wan pikinso power Yahweh Bahasham Yahawashi gi den man. Dan a power san Yahweh Bahasham Yahawashi o gi a nation fu Israel ini a kingdom, a o de meer dan dati. Yu sabi tok. Dus mi no man wakti fu si a hemelse, a glorieuze koninkrijk fu unu san un o abi. Na gi dati un e fight, na gi dati un e feti. Un no e luku den nonsens nanga den rommel san den man e du tapu a grontapu dyaso. Un no abi den sani disi fanowdu. We werken naar een hemelse koninkrijk. Un abi faith, un e du ala sani san a wroko san Yahweh Bahasham Yahawashi draag un op, na dati un e fight gi. Yu sabi tok. Omdat a orsi koninkrijk na dati un wani. San un e libi dya a no wan koninkrijk, na wan wicked koninkrijk. En Yahweh Bahasham Yahawashi de ready nownow de destroy en. Yu sabi tok. En dati na san omen sma no sabi, den e si leki a koninkrijk disi o last long, na so den o tan libi. Sabi fa tok, vooral nengre buskondre nanga ingi, den e si leki, ei, ai, na disi na a libi kba. No, moro greatness e kon. En soso den bribiwan e elect. Sabi fa tok, abi bribi ini a sani dati. Taki wan moro bigi koninkrijk e kon. Sabi fa tok, bigi sei no bribi, den e si leki, ei, a sani dati na wan fabel, na wan lei, na wan joke. Sabi fa tok, daarom meki bigi sei fu unu volk, den Hebrew Israelite, nengre buskondre nanga ingi, Yahweh Bahasham Yahawashi o destroy den. Yu sabi tok. Ma the kingdom is coming. I wanna give all praises, all honors and glory to Abanawa Alahayanawa Yahweh Bahasham Yahawashi Bahasham Rakakodash Alamat. Double honors to the apostles and elders of Great Millstone and salutation to the hopeful elect. Shalom.